Bienvenue à vous tous encore ce matin. E maeva ia tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi. Comme le psalmiste a pu dire, nous sommes dans la joie lorsqu'on nous dit de venir dans la présence, dans la maison de Dieu. Mai tā te pāpaʻi taramo parau ra, auē ia ʻoaʻoaraʻa, ʻia noho mai tātou i roto i te fare nō te Atua. Que le Seigneur nous bénisse encore à tous. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pauroa. Et que le Seigneur bénisse pleinement sa parole ce matin. E haʻamaitaʻi hau mai rā ʻōna i tāna parau i teie poʻipoʻi. Il n'a pas changé, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. ʻAita ʻōna e taui ra, hōʻē tōna huru inanahi, i teie mahana, e a muri noa atu. Alors, je veux vous inviter avec moi à considérer un texte dans la parole de Dieu, dans Philippiens, chapitre 3. E tītau atu ai tātou ʻia ʻiriti mai tā tātou Pīpīria i roto i te Firipi te pene 3. Philippiens, chapitre 3, verset 12 au verset 14. Firipi te pene 3, nā te ʻīrava 12 e tae atu i te ʻīrava 14. Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix ou que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de la saisir, puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. ʻEita vau e parau atu ē, ʻua noaʻa iāʻu, e ʻua oti nehenehe roa tāʻu hororaʻa i teie nei. Tē tītau nei rā vau, pēnei aʻe ʻo tē noaʻa iāʻu te mea i roʻohia mau iāʻu nei i te Metia ra iā Ietu. Frères, sœurs, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. E aʻu mau taeaʻe, ʻaore au i manaʻo iāʻu iho nei ē ʻua noaʻa, hōʻē roa aʻu mea e rave nei, i te haʻamoʻeraʻa i te mau mea i muri ra, e te tiʻaturiraʻa atu hoʻi i tei mua. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Amen. E tē neneʻi tiʻa atu nei au i te tāpaʻo, ʻia noaʻa te perapaio i te parauraʻa a te Atua, nō niʻa mai ra i te Metia nei, iā Ietu. ʻĀmene. Prions ensemble le Seigneur. Seigneur, nous voulons courber nos cœurs dans ta sainte présence. E te Atua ē, tē faʻahaʻehaʻa nei tō mātou ʻāʻau i mua i tō ʻoe nohoraʻa mai. Et te dire merci pour tant de patience, tant de fidélité à notre égard. E te parauraʻa atu ē māuruuru nō tō ʻoe faʻaʻoromaʻi e tō ʻoe faʻaʻeparau-tiʻa-noa-raʻa iā mātou nei. Et merci encore de diriger toutes choses. Māuruuru atoʻa nō te mea nā ʻoe e arataʻi i te mau mea atoʻa. Tu connais les cœurs, tu connais les besoins. ʻUa ʻite ʻoe te nūnaʻa, ʻua ʻite ʻoe i tō mātou mau hiaʻai. Tu connais les fatigues, tu connais les faiblesses. ʻUa ʻite atoʻa ʻoe i te mau rahirahi e te paruparu. Tu connais les chutes. E ʻua ʻite atoʻa ʻoe i te mau mea o tei hiʻa. Et tu connais notre désir de marcher pour toi. E tē ʻite atoʻa ra ʻoe i tō mātou hinaʻaro rahi i te peʻeraʻa nā muri iā ʻoe. Merci de nous aider encore à être à ton écoute. Māuruuru atoʻa i tō ʻoe tautururaʻa mai mātou i te faʻaroʻoraʻa i tā ʻoe parau. Et que nous puissions être fortifiés. E ʻia riro te reira ei faʻaitoitoraʻa ia mātou. Reçois encore toute notre adoration. E fāriʻi mai ʻoe i tā mātou ʻārueraʻa iā ʻoe, haʻamoriraʻa. Dispose nos cœurs et nos pensées. E haʻamāhorahora ʻoe i tō mātou ʻāʻau e tō mātou mau feruriraʻa. Dans le nom merveilleux qu'est le tien, Jésus. Amen. I tō ʻoe iʻoa faʻahiahia mau ʻo Ietu. ʻĀmene. Que le Seigneur soit béni. E ʻia haʻamaitaʻihia te Fatu. Je ne sais pas si comme vous, ou comme moi, vous aussi avez constaté que les années s'écoulent de plus en plus rapidement. ʻAita vau i ʻite iā ʻoutou e mea ʻoutou nei, tē taʻa ra tātou ē, mea tere vitiviti paha ia te matahiti. Et pourtant, un jour fait toujours 24 heures. E inaha hoʻi, hōʻē mahana, e 24 hora noa hoʻi tōna taiʻo. Que le Seigneur nous fortifie à avoir toujours les regards fixés sur lui. E ʻia faʻaitoito mai hoʻi te Atua ia tātou, ʻia nānā tō tātou mata i niʻa iāna. Nous sommes dans une course. E tei roto tātou i te tahi hororaʻa. Une étape s'achève, une autre s'ouvre. ʻUa oti te tahi tuhaʻa, e tē matara mai ra te tahi tuhaʻa. Mais ce qui est important, Mea faufaʻa rā. c'est pas simplement de courir. E ʻere noa ia i te hororaʻa. Je sais pas si vous avez entendu les nouvelles du monde. ʻAita vau i ʻite, ʻua faʻaroʻo ānei ʻoutou i te mau parau ʻāpī nō te ara, nō te ao nei. Aujourd'hui, dans les pays européens, c'est la neige, c'est le temps de l'hiver. I te mau taime i ʻEuropa mā, e parau ia tātou e tau toʻetoʻe, te hiona. C'est un temps où les gens se réjouissent en faisant du ski. E taime auhia te reira nō te mau feiā e au e faʻaheʻe nā niʻa i te hiona. Mais aucun plaisir n'est sans danger. Terā rā, ʻua ʻite tātou ē, ʻo te auraʻa o te reira mau ʻohipa ra, ʻaita atoʻa e nehenehe i te pēpē. La mort est partout. ʻAita rā, e te pohe i te mau vāhi atoʻa. Ne la recherchons pas. ʻEiaha tātou e ʻimi i te pohe. Des personnes vont perdre la vie. E teie mau taʻata mai tā tātou e faʻahiti iho nei, ʻo tei pohe, moʻe tō rātou oraraʻa. Parce qu'ils vont tomber dans une avalanche. Nō te mea, ʻua topa i roto i te tahi topa tārere, vāhi topa tārere. L'avalanche, c'est des chutes de neige. ʻAore ia teie mau hiona e pūahi mai. Mais quand on a fait le constat, comment ça se fait qu'ils se sont pris dans une avalanche ? I roto rā i te mau tuatāpaparaʻahia, mea nāhea paʻi rātou i ō ai i roto i teie nei heʻeraʻa hiona. Parce qu'ils ont été skiés hors piste. Parce que ? Ils ont été skiés hors piste. Ā, nō te mea ia ē, ʻua haere rātou i faʻaheʻe i rāpae aʻe i te mau vāhi i faʻatiʻahia, fāriʻihia ra. Frères et sœurs, nous sommes tous animés des mêmes intentions, servir, courir pour le Seigneur, mais ne faisons pas du hors-piste. E tātou pāʻatoʻa mau taeaʻe, mau tuahine, e tītauhia tātou ē, ʻia tāvini atoʻa i te Atua, ʻeiaha rā tātou i haere nā rāpae aʻe i te parau, i te ʻēʻa. Restons dans la piste balisée par la parole et les commandements du Seigneur. E faʻaea rā tātou i roto i te ʻēʻa i tāpaʻohia, i reinihia mai e te Atua. La parole de Dieu est inspirée pour nous conduire, pour nous enseigner, mais aussi pour nous corriger, pour nous reprendre. E te parau nā te Atua, ʻua heheuhia mai ia nō te arataʻiraʻa tātou, nō te tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Il nous reste deux jours pour atteindre la nouvelle année. E piti toe mahana, e tāpae atu e tātou i te matahiti ʻāpī. Et il y a devant nous 365 jours pour atteindre l'autre nouvelle année. E fā mai i mua ia tātou, e 365 mahana, e pau ai te matahiti i mua. Ce qui est important, c'est comment faire pour bien terminer cette année et pour bien commencer celle qui arrive. E te mea faufaʻa ra ia ʻite tātou, e nāhea ia tātou i te mātuturaʻa nō te faʻahoperaʻa i teie matahiti, e te matahiti atoʻa e fā mai ra i mua ia tātou. Si tu as commencé cette année avec Jésus et tu as suivi la parole de Dieu, continue de la même manière. Mai te mea ʻua haʻamata maitaʻi mai tātou i te matahiti, i te peʻeraʻa nā muri iho ia Ietu, ʻia tāmau ā ia tātou i roto i te reira rēni. Mais si tu as subi plusieurs avalanches, Mai te mea rā, e rave rahi mau heʻeraʻa o tei tae mai ia tātou. Et cela nous aide à revenir sur la piste balisée du Seigneur. ʻIa riro te reira mau mea, ei faʻatiʻaraʻa ia tātou i hoʻi mai i niʻa i te purōmu tā te Atua i rēni mai nō tātou. Parce que si on fait simplement du hors-piste, Mai te mea e nā rāpae noa tātou i te ʻēʻa. Et je veux pas vous attrister. ʻAita vau e hinaʻaro ra e haʻapāparu atu i te tahi o tātou. Nous sommes en période de fête. E tei roto tātou i te mau ārea ʻōroʻa. La Bible dit dans Éphésiens chapitre 5, versets 18, 19. Tē parau ra te Pīpīria i roto i te Efetia i te pene 5 i te ʻīrava 19. Ne vous enivrez pas de vin, c'est de la débauche. ʻEiaha ʻoutou e inu i te mau ʻava e tae roa ia ʻoutou, e riro te reira e mea au ʻorehia e te Atua. Mais soyez remplis du Saint-Esprit. ʻIa ʻī rā tātou i te Vārua Moʻa. Pasteur, pasteur, ʻOrometua. J'ai juste un dernier moment. E mau taime riʻi hopeʻa noa te reira. Si Jésus vient au moment où vous êtes plus sobre, pensez-vous qu'il va vous prendre ? E mai te mea rā e hoʻi mai te Atua i roto i te reira taime e ʻua inuinu riʻi tātou, e manaʻo ra ia tātou e rave Ietu ia tātou? Est-ce que pour une minute, une seconde, ça vaut le coup de perdre l'éternité ? E tiʻa ānei, nā te hōʻē noa ia miniti, te tahi tō tetoni, e faʻaʻere ia tātou i te parau nō te mure ʻore? Paul dit ceci au verset 12. E parau ra hoʻi ʻo Pauro i teie, i te ʻīrava 12. J'ai été saisi par Jésus-Christ. E ʻua mauhia vau e Ietu Metia. Il dit même dans un autre passage, c'est plus moi qui vis, c'est Jésus qui vit en nous. E tē parau atoʻa ra ʻōna i roto i te tahi haereʻa parau o te Pīpīria, e ʻere atu ra ʻo vau tē ora nei, ʻo Ietu rā tē ora nei i roto iāʻu. Restons saisis à Jésus-Christ. Nō reira, ʻia faʻaea noa tātou mā te mauhia mai tātou e Ietu Metia. Restons attachés à lui. E faʻaea noa tātou mā te tāʻamuhia, ʻatihia atu i niʻa iāna. Paul dit, nous sommes plus près de son retour. Tē parau ra hoʻi ʻo Pauro ē, ʻua fātata roa tātou i tōna hoʻiraʻa mai. Que les autres, qu'il y a 2000 ans en arrière. E i faʻaau aʻe tātou, ʻa 2000 teie nei i mahemo matahiti. Tous les jours, nous regardons notre heure. E i te mau mahana atoʻa, e hiʻo hoʻi tātou i tā tātou hora. Regardons l'heure au cadran de Dieu. Lorsque vous verrez ces choses, Je suis à la porte. E hiʻo atoʻa tātou te uāti nā te Atua, nō te mea, tē parau ra, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, tei te pae ʻūputa ïa vau. Laissons-nous être saisis par l'amour de Jésus. ʻIa vaiiho anaʻe tātou, ʻia mauhia mai tātou e te aroha nō Ietu. Et saisissons-nous du Seigneur. E te haru atoʻa ra mai tātou iāna, iā Ietu. C'est notre sécurité. ʻO te reira tō tātou pāruru. C'est notre assurance. E tā tātou atoʻa ïa haʻavā e pāruru. Pour achever cette année. Nō te faʻaotiraʻa i teie nei matahiti. Dans de bonnes conditions. I roto i te hōʻē haereraʻa maitaʻi. Et de la commencer dans de bonnes conditions. E nā reira atoʻa atu, e te haʻamata faʻahou ra tātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa pāpū. L'apôtre Paul va dire également dans Philippiens chapitre 3, verset 8. E parau atoʻa ʻo teie nei ʻāpōsetolo Pauro i roto noa i te pene 3, i te ʻīrava 8. Je regarde toutes choses comme une perte. ʻOia mau, tē hiʻo nei au i te mau mea atoʻa mai te hōʻē ʻohipa ʻo tei moʻe. De plus en plus, le monde nous propose et nous propose plein de choses pour nous attirer. E hau atu teie nei ao, e faʻaʻite mai nei tātou i te mau mea nō te ʻumeraʻa ia tātou i roto i teie nei ao. Faisons attention. E ara anaʻe tātou. Ça peut nous perdre. E nehenehe te reira e moʻe ʻē tātou i roto i te, e moʻe tātou. Ça peut nous tromper. E nehenehe atoʻa e faʻahape ia tātou. Mais à cause de l'excellence Terā rā, nō tōna rā hanahana, e parau tātou. de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, E tō tātou hōʻē ʻite mātauraʻa ia Ietu, tō tātou Fatu. pour lequel j'ai renoncé à tout. Te tumu ïa vau i faʻaruʻe ai i te mau mea atoʻa nei. Ainsi, je connaîtrai, nous connaîtrons Inaha, i reira ia tātou e ʻite ai. Christ et la puissance de sa résurrection. E te Metia, e te mana nō tōna tiʻafaʻahouraʻa. Où pouvoir connaître davantage le Seigneur ? ʻAore rā, te ʻite hau faʻahou ra atu i te Fatu. Au travers d'une vie relationnelle, quotidienne avec le Seigneur. E hia tātou e ʻite hau atu, e mātau hau atu i te Atua, maoti rā, i roto hoʻi i te oraraʻa, i te mau mahana atoʻa i pīhaʻi iho ia Ietu. Au travers de se nourrir quotidiennement au travers de sa parole. I roto atoʻa i te parau, nō te faʻaʻamuraʻa, te tāmāʻaraʻa tātou i tāna parau i te mau mahana atoʻa. La connaissance du Seigneur viendra dans nos cœurs. E te ʻiteraʻa tātou ia Ietu, i te Fatu, e tuʻu ïa te reira i roto i tō tātou ʻāʻau. Et cette connaissance nous gardera. E nā te reira ʻiteraʻa i taua mau mea maitaʻi nā te Atua ra, e tāpeʻa ia tātou. Nous permettra de lui rester fidèles. E faʻatiʻa atoʻa ia tātou, te faʻaea tāmauraʻa tātou, e te faʻaea parautiʻaraʻa i mua ia Ietu. Avant, Paul avait une vie comme tout le monde. Mūtaʻa ihora ʻo Pauro, fātata tōna oraraʻa mai ia tātou pauroa, mai te taʻatoʻaraʻa. C'était un homme religieux. E taʻata paieti atoʻa teie. Mais la religion n'ouvre pas les portes du ciel. Terā rā, pāpū maitaʻi tātou ē, te haʻapaʻoraʻa, ʻaita te reira e ʻiriti i te ʻūputa o te raʻi. Il avait une religion, il accomplissait les devoirs religieux, mais il n'était pas saisi par Jésus-Christ. Tē vai ra tāna haʻapaʻoraʻa, tē vai ra tōna tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻaita rā ʻōna i mauhia nā Ietu Metia. Ce qui a fait la différence, c'est quand il a été saisi par Jésus. Te vāhi i taʻa ʻē ai, te taime ïa i haruhia mai, i mauhia ai ʻōna e Ietu Metia. Peut-être tu connais pas une vie de bénédiction. Tu la connaîtras quand tu te laisseras saisir par le Seigneur. ʻAita paha ʻo Pauro i fānaʻo i te hōʻē oraraʻa e tē vai ra te mau haʻamaitaʻiraʻa nā te Atua, i te taime noa e mauhia mai e tātou i te mana nō Ietu Metia, i reira tātou e fānaʻo ai i te reira fānaʻoraʻa. Pourquoi être saisi ? Pourquoi être attaché au Seigneur ? Nō te aha tātou e mea tiʻa ʻia mau, ʻia haru tātou ia Ietu, ʻia tāʻamuhia tātou i niʻa ia Ietu? Parce que nous sommes tous témoins les uns les autres que la vie n'est pas facile. Nō te mea, ʻua riro tātou pāʻatoʻa i ʻō nei, e ʻite nō te parau nō te oraraʻa i teie mahana ē, e ʻere te mea ʻōhie. Même pour nous qui sommes au Seigneur. E tae noa atu ia tātou nei, e tē tiʻaturi nei i te Atua, tē tiʻaturi nei i te Fatu. Pourquoi ? E aha te tumu? Ne l'oublions pas. ʻEiaha tātou ʻia ʻaramoinahia. Jésus nous révèle. E faʻaʻite mai Ietu ia tātou. 1 Pierre chapitre 5, verset 8. I roto i te Petero 1, i te pene 5, i te ʻīrava 8. Votre adversaire, notre adversaire, le diable. E tō tātou ʻenemi, ʻoia hoʻi, te tiaporo. Rôde. E ʻuʻuru nei. Cherchant E i te ʻimiraʻa. qui il pourra dévorer. Te ʻimiraʻa i te pau iāna. Il ne pourra pas te dévorer si tu es dans le chemin balisé par le sang et la parole de Jésus. ʻEita ʻōna e nehenehe e haru iā ʻoe mai te mea tei roto ʻoe i te ʻēʻa tā te Atua i tāpaʻo e nā reira te haere. Mais si tu cours sur le chemin non balisé par la parole et par le sang de Jésus, le diable peut te toucher et te faire très mal. ʻIa tae rā ʻoe i roto i terā ʻēʻa, ʻaita te Atua i tāpaʻo e te reira ʻēʻa, e reira te ʻenemi e roaʻa ai i te haru iā ʻoe. Marchons selon les directives du Seigneur. Nō reira, haere anaʻe tātou, ʻia au i te mau faʻanahoraʻa nā te Atua. Et face aux obstacles, E i mua i teie nei mau fifi. Il saura nous secourir. E tiʻa iāna ʻia haere mai e tauturu ia tātou. C'est ce que l'apôtre Paul va dire. ʻO tā te ʻāpōsetolo Paulo atoʻa ia e parau ra. Il a été persécuté. E ʻua faʻaʻino, hāmani-ʻino-hia ʻōna. Nous serons persécutés lorsque nous prenons la décision de faire comme le Seigneur. E mai ia tātou atoʻa, e tae atoʻa tātou i roto i te reira mau hāmani-ʻino-raʻa, mai te mea e haʻapāpū tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa nō te Fatu. Les amis dans le monde se retourneront contre nous parce que nous voulons plus faire comme le monde. ʻO tō tātou mau hoa, ʻo tā tātou i mātau i roto i teie nei ao, e riri mai rātou ia tātou, nō te mea e ʻere hōʻē ā tā tātou faʻanahoraʻa faʻahou, ʻaita tātou faʻahou i roto i teie nei ao. Mais est-ce qu'à cause de toutes ces menaces, cela est suffisant pour nous dire on va faire du hors-piste ? Non, notre éternité, gardons-la. E, nā te reira ānei ia mau mea e faʻatea ʻē ia tātou i te here, e i te faʻaearaʻa tātou i roto i te parau tiʻa nā te Atua? ʻAita, ʻia mau pāpū rā tātou i te parau nā te Atua. Mais Jésus dit dans Jean chapitre 16, verset 33. E tē parau atoʻa ra Ietu i roto i te Ioane 16, e te ʻīrava 3. Vous aurez, nous aurons, et encore cette année, des tribulations. E roaʻa ia ʻoutou, e roaʻa ia tātou te mau haʻamāuiuiraʻa, te mau tāmataraʻa. Mais est-ce qu'à cause de cela, il faut aller en hors-piste ? Non. Restons dans la course du Seigneur. Il prendra soin de nos tribulations. Il viendra au secours de nos tribulations. E, nā te reira ānei mau mea e faʻatea ia tātou i te rēni nā te Atua, eʻita, ʻia mau noa hoʻi tātou i roto i teie nei ʻēʻa nō te Atua. Prenez courage. E, ʻia faʻaitoito anaʻe tātou. Ce matin, Teie poʻipoʻi. Je pense que tous les cœurs sont devant le Seigneur avec de nouvelles résolutions. E manaʻo anaʻe au, te mau ʻāʻau atoʻa tei mua i te Atua i te taime, i te tītauraʻa, i te hōʻē maitaʻi hau atu. Peut-être ce matin, l'Esprit de Dieu parle et il y a des cœurs qui se repentent devant le Seigneur ce matin. Teie poʻipoʻi atoʻa, tē paraparau noa ra te Vārua nō te Atua, e tē vai ra te mau ʻāʻau hinaʻaro ra e tātarahapa i mua i te Atua. Seigneur dit, prends courage, j'ai vaincu le monde. Tē parau ra te Atua ē, ʻa faʻaitoito, ʻua pau te ao iāʻu. Je sais pas quel va être le lot d'épreuves pour toi cette nouvelle année. E, ʻaita vau i ʻite e aha rā te mau tāpaʻo e haʻapāpūraʻa nō ʻoe i te matahiti. Mais ce que je peux te dire, Tāʻu rā e nehenehe e parau atu. Il n'y aura pas d'épreuve au-dessus de nos forces. ʻAita e tāmataraʻa hau atu i tō tātou pūai. Parce que la force de Dieu, la force du Saint-Esprit est supérieure à la force de l'attaque de l'adversaire. Nō te mea, te pūai e te mana nō te Vārua e nō te Atua, ʻua hau atu ia i te ʻaroraʻa mai nā te ʻenemi. Et la Bible dit dans 1 Corinthiens chapitre 10, verset 13, E tē parau ra te Pīpīria i roto i te Torinetia. Dieu qui est fidèle. E faʻaea parau tiʻa noa te Atua. Moi, quand je lis ce passage, ça me touche. E iāʻu i taiʻo i teie parau, putapū tōʻu ʻāʻau. Dieu qui est fidèle. Te Atua tei faʻaea parau tiʻa noa. Dieu qui est fidèle. E faʻaea tāmau. Ai-je été fidèle ? E ʻo vau nei, ʻua nā reira atoʻa ānei vau? ʻUa faʻaea parau tiʻa noa ānei vau i mua i te Atua? Avons-nous été fidèles ? ʻUa riro ānei tātou e mau taʻata tei faʻaea tāmau i roto i te parau tiʻa i mua i te Atua? Que le Seigneur nous aide. E nā te Atua ia te reira e tauturu mai ia tātou. À lui être fidèle, même s'il y a l'épreuve. E i te faʻaea parau tiʻa ra tātou, noa atu te mau tāmataraʻa. Et Paul dit ceci. E tē parau atoʻa ra Paulo. Il ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. ʻEita ʻōna e faʻatiʻa ʻia haere mai te mau tāmataraʻa hau atu i tō tātou pūai. Mais avec la tentation. E nā roto rā i te reira mau tāmataraʻa. Avec l'épreuve. E te reira mau fifi. Il préparera aussi le moyen, la solution pour toi et pour moi. E faʻainoino atoʻa ʻōna te tahi mau faʻanahoraʻa, i te tahi mau haʻapāpūraʻa nō ʻoe nōʻu. Afin que nous puissions la supporter. ʻIa nehenehe, ʻia tiʻa ia tātou ʻia faʻaū i teie nei mau ʻaroraʻa. Paul a connu la nudité, a connu l'abondance, il a connu les moments les plus durs. ʻUa ʻite ʻo Paulo i te mau taime ʻahu ʻore, e te mau taime maitaʻi ʻahu nei, e te mau taime paʻari atoʻa. Et il va dire ceci dans 2 Timothée 1:12. E teie tāna parau i roto i te Timote 2, i te pene 12. Je sais en qui j'ai cru. ʻUa ʻite au ē, ʻo vai tāʻu e tiʻaturi nei. Si nous avons Jésus avec nous, Mai te mea tei ia tātou ra ʻo Ietu, qui sera contre nous ? ʻO vai te ʻaro mai ia tātou? Plaçons notre foi dans celui qui a payé le prix. E tuʻu na ē tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te taʻata ʻo tei ʻaufau i teie faito moni. Ne place pas ta foi dans n'importe quoi, dans n'importe qui, dans les choses du monde. ʻEiaha tātou e tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau mea atoʻa, i roto i te mau ʻohipa o teie nei ao. Le deuxième point. E te piti o te hiʻoraʻa. Paul dit, je fais quelque chose. E parau ra Paulo ē, tē rave nei au i te hōʻē ʻohipa. Si on veut gagner la course, il y a des choses à faire et peut-être des choses à réformer dans notre vie. Mai te mea hinaʻaro tātou i te pōtiʻaraʻa, mea tiʻa ia ʻia rave i te tahi mau faʻanahoraʻa, e ʻia faʻaʻore atoʻa te tahi mau ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa. Quand on regarde les sportifs E ʻia hiʻo tātou i te mau feiā tūʻaro. Qui courent pour une médaille qui va se corrompre, une médaille sur la terre. E horo nei te mau fetiʻa o te ao nei, e ʻo tē nehenehe i te hōʻē mahana e mōrohi. Ils savent que pour gagner la course, il y a un sacrifice à faire. ʻUa ʻite rātou ē, nō te pōtiʻaraʻa i teie nei hororaʻa, tē vai ra te tahi hoʻo. Il y a de l'abstinence, il y a des choses à ne plus faire, il y a des choses à ne plus manger, il y a des choses à ne plus boire. Tē vai ra tā ʻoe faʻaʻetaʻetaraʻa iā ʻoe, tē ʻore ra ʻoe e ʻamu i terā mau māʻa, e tē ʻore ra ʻoe e rave i te tahi mau mea haʻapaʻoraʻa ʻore noa atu. Et c'est pareil pour nous, il y a des choses que nous n'avons plus à manger dans le monde, nous n'avons plus à boire dans le puits de ce monde. E mai te reira atoʻa mai tātou nei, ʻaita atoʻa tātou e haere faʻahou ra e inu i roto i teie nei ao, e inu mai i roto i teie nei ʻāpoʻo pape o teie nei ao. Il y a des endroits où nous, nous y rentrerons plus. E tē vai nei te mau vāhi, ʻeita e tiʻa faʻahou ia tātou ʻia haere, ʻia tomo. Si tu y entres encore, tu n'es pas conscient de ton éternité. I te mea, tē tāmau ra tātou i teie nei, ʻaita ʻoe e pāpū ra i te parau nō te ananahiraʻa o tō ʻoe oraraʻa mure ʻore. Mais si dans ton cœur, je veux rentrer dans le ciel, alors faisons des sacrifices pour Jésus. Terā rā, i te mea i roto i tō ʻoe māfatu, tē vai ra te hiaʻai i roto iā ʻoe, e hinaʻaro ʻoe e tomo i roto i te pātireia nō te Atua, tē vai ra te tahi hoʻo, te hoʻoraʻa iā ʻoe. Je fais une chose. ʻUa rave vau i te hōʻē ʻohipa. Oublions ce qui est en arrière. E i te haʻamoʻeraʻa i te mau mea atoʻa i maʻiri. Faisons attention à toutes les choses derrière qui veulent nous rattraper. E haʻapaʻo maitaʻi tātou i te mau mea i maʻiri, ʻo tē nehenehe atoʻa e tāpapa mai ia tātou. Ne parlons pas toujours au passé, avant, si tu savais, avant, avant, avant est passé. C'est passé tout cela. Derrière, c'est plus. Concentre-toi sur le meilleur qui va arriver, qui est à la porte. ʻEiaha tātou e riro mai te mau taʻata e parau noa, ʻua ʻite ʻoe i terā tau, ʻua ʻite ʻoe i terā tau. E vaiiho tātou te reira mau ʻohipa i muri, e hiʻo anaʻe tātou, e tūtonu anaʻe tātou i mua. Ce qui compte, c'est aujourd'hui et demain. Te mea faufaʻa, te mea ia i teie mahana, e ananahi. Et la Bible dit également, E tē parau atoʻa ra te Pīpīria. Dans 1 Jean chapitre 5, verset 4, E Ioane 1 i te pene, i te ʻīrava 4. Et nous comprenons E tē māramarama nei tātou. Que c'est dans cette condition-là, et celle-là seule, qui nous permettra de tenir jusqu'au bout. E mai te reira, i roto i te reira huru tereraʻa, e tāpae tātou i te hopeʻa. Jésus va dire un jour à Nicodème, Tē parau ra Ietu i te tahi mahana iā Nikodemo. Si tu ne nais pas de nouveau, tu ne peux pas entrer dans le royaume de Dieu. Mai te mea ʻaita ʻoe e fānau faʻahou, eʻita ʻoe e ō i roto i te pātireia o te Atua. Nicodème était un homme, on peut dire, avec des titres impressionnants, diplômé en théologie. C'est un docteur de la loi. E te taʻata ʻo Nikodemo, e taʻata tiʻaraʻa teitei i roto i te parau, e parau paha tātou e taote nō te ture. Jésus n'était pas en train de le condamner à cause de cela, mais il lui dit, c'est pas suffisant, Nicodème. E ʻere tei reira tā Ietu faʻahaparaʻa iāna nō tōna tōroʻa. Mais si tu veux rentrer un jour dans ma présence, il faut naître de nouveau, il faut marcher selon l'esprit et ne plus marcher selon la chair. Tā Ietu rā hinaʻaro nei haʻamāramarama iāna, mai te mea hinaʻaro ʻōna i te peʻe mai iā Ietu, e mea maitaʻi ʻōna ʻia vaiiho i te mau mea o te tino nei. Et nous qui sommes nés de nouveau, e tātou tei fānauhia, ne revenons plus aux choses de la chair, persévérons dans les choses de l'esprit. E ʻaita tātou e hiʻo faʻahou i te mau mea o te tino, e tāmau rā tātou i roto i te mau ʻohipa i mua ia tātou. C'est là notre force. Tei reira tō tātou pūai. Et l'apôtre Jean dit ceci dans 1 Jean chapitre 5, verset 4. E te ʻāpōsetolo Ioane tē parau atoʻa ra i teie nei parau. Tout ce qui est né de Dieu. E te mau mea atoʻa i fānauhia nō ʻō mai te Atua ra. Nous tous qui avons connu à un moment ou à un autre cette nouvelle naissance, restons dans la naissance, dans la nouveauté de vie avec Jésus. ʻO tātou pāʻatoʻa tē ʻite i te parau nō teie nei fānauraʻa ʻāpī, tātou tei peʻe mai iā Ietu. Toi qui ne l'as pas encore connu, qui peut-être repousse et repousse, il est peut-être temps d'ouvrir la porte, ta porte à Jésus. ʻO ʻoe paha, ʻaita e ʻite i teie nei fānauraʻa, e tē faʻanuʻu ra ʻoe, tē faʻanuʻu ra ʻoe, ʻua tae paha te taime, mea tiʻa ʻia ʻiriti i te ʻūputa iā Ietu. C'est comme cela que nous triompherons encore cette nouvelle année. Mea nā reira tātou e ō i roto i te poʻotiʻaraʻa nō teie nei matahiti ʻāpī. Tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Te mau mea atoʻa i fānauhia nō ʻō mai i te Atua ra, e poʻotiʻa ana ʻōna i te mau ʻohipa atoʻa o teie nei ao. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi en Jésus-Christ. E te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i teie nei ao, ʻoia hoʻi, tō tātou ia upoʻotiʻaraʻa i roto iā Ietu Metia. Qui est celui qui a triomphé du monde ? ʻO vai tei poʻotiʻa i roto i teie nei ao? Sinon celui qui croit. Mai te mea tē vai ra, ʻo tātou ia e tiʻaturi nei, ʻo rātou e tiʻaturi nei. Que Jésus-Christ E ʻo Ietu Metia. est véritablement le Fils de Dieu. E ʻoia mau te Tamaiti ʻōtahi nā te Atua. Oublions ce qui est en arrière, qui n'est pas bon. Tē haʻamoʻe ra tātou i te mau mea i muri, te mau mea e ʻere i te mea maitaʻi. Tirons des enseignements. E ʻia riro te reira mau mea ei haʻapiʻiraʻa atoʻa ia tātou. De nos chutes, de nos manquements, afin de ne pas les apporter encore, transporter encore 2014. Ça va nous alourdir parce que 2014 aura son lot aussi de problèmes. Alors laissons les problèmes de 2013 aux pieds de Jésus. Tō tātou mau hepohepo, tā tātou i haere mai i roto i te matahiti atoʻa, ʻeiaha tātou e ara tō faʻahou mai te reira mau mea ia tātou, vaiiho rā tātou i muri, e haere tātou i mua. Si pour finir l'année, on est déjà comme cela, avec les fardeaux de 2014, on va tous casser. Mai te mea teie tō tātou huru mai rā ʻorometua e rohe nei, ʻa pauroa tātou e perehaʻa. Ce matin, peut-être tu es comme ça. Dépose tout, Seigneur, tu vas voir d'un seul coup. E pēnei tātou i te poʻipoʻi, ʻua teimaha i te hopoiʻa. E tuʻu nei tātou i te pae ʻāvaʻe nō Ietu. Et là, tu vas dire, mais je sais pas que je pourrais encore courir. Maintenant, je vole. Je vole pour le Seigneur. E pēnei faʻahou e teie nei, tē marere nei. C'est ce que le Seigneur veut pour chacun d'entre nous. E te mea ia tā te Atua e hinaʻaro mai nō tātou tātaʻitahi. Peut-être le lot de problèmes de cette année fait que tes ailes, ça bat plus comme ça, c'est comme ça. E pēnei te rahiraʻa fifi tā tātou i amo mai i te matahiti faʻahou, hōʻē noa paha pererau e marere ra. Ce matin, tu n'es pas simplement à l'église de Taravao, tu es dans l'hôpital de Dieu. E teie mahana e ʻere ʻoe tei roto noa i te ʻĒtārētia Taravao nei, tei roto rā ʻoe i te fare tūtūraʻa nā te Atua. Et tu as le meilleur des chirurgiens, le Saint-Esprit, qui veut te relever, permettre à tes ailes de reprendre et battre pour Jésus. Tē vai ra te mau tāte tāpū, nehenehe e haere mai, e hāmani i te mau pererau i fati, e hōʻē noa pererau haere, piti tō ʻoe marere. Comme il est dit dans Ésaïe 40, verset 31. I roto atoʻa i te Itaia 40, ʻīrava 21. Celui qui se confie dans le Seigneur. ʻO tei tuʻu iāna i mua i roto i te Fatu. Ne te confie plus à droite, à gauche. Confie-toi pleinement au Seigneur. ʻEiaha e ʻaui i te ʻatau, tuʻu rā i mua i te Atua, iā Ietu. Et le Seigneur te permettra de prendre ton envol comme l'aigle. I te reira taime te Fatu e faʻatiʻa iā ʻoe, ʻia marere ʻoe, ʻia rave ʻoe i teie nei ao nō te raʻi. Je voudrais partager un témoignage que j'ai lu ces jours-ci. E te tahi faʻaʻiteraʻa parau tāʻu hinaʻaro e ʻāparau ia tātou, tāʻu i ʻite mai i te tahi mau mahana aʻenei. On est confronté par toutes sortes de pressions. E fārerei nei tātou i te mau huru peu atoʻa o teie nei ao. C'est un chrétien dans l'armée, faisant son armée. E Teretitiano teie, tei rave i tāna tau faʻehau. Et Il était témoin et dans ce lieu hostile, il parlait de Jésus. E ʻua riro ʻōna e ʻite, i roto i te vāhi e fifi atoʻa, tē parau ra ʻōna i te parau nō Ietu. La Bible dit, n'ayons pas honte du Seigneur, parce que si on a honte de lui sur la terre, il aura honte de nous dans le ciel. E tē parau ra hoʻi te Pīpīria, tē haʻapāpū ra, ʻeiaha tātou e haʻamā i te Metia, nō te mea, ʻia haʻamā tātou i te Metia, haʻamā atoʻa ʻōna ia tātou i roto i te raʻi. Ne soyons pas seulement chrétiens là, soyons aussi chrétiens dehors. ʻEiaha paʻi tātou ʻia teretitiano noa i roto noa ia tātou, ʻia riro atoʻa rā tātou e teretitiano i rāpae atu ia tātou. Et c'est ce que va faire cet homme, ce soldat. E te mea ïa tā teie faʻehau e hinaʻaro i te haʻapāpū, i te faʻaʻite. Et tout le monde, tous les soldats et les gradés étaient commencés à devenir un peu en colère par rapport à Jésus, Dieu, Jésus, Dieu. E tōna mau hoa, te mau faʻehau, nā reira noa atu te mau ʻōfītie, te feiā teitei, ʻua haʻamata atoʻa i te taʻahoa iāna i te parau, ā, te Atua, ā, Ietu, ā, te Atua. Dans ton cœur à Jésus, Jésus revient. Ā, nō Ietu, hinaʻaro Ietu iā ʻoe, e peʻe mai iāna. Alors ils se sont dit, on va faire quelque chose pour le démolir. Nā ʻō ra e te mau hoa faʻehau tōna, ʻaita, e rave tātou e paʻi, ʻeiaha tātou e faʻaroʻo atu iāna. Il est celui qui avait le plus de corvées, plus de punitions, était humilié même verbalement. Hōroʻahia nāna te mau mea faʻautuʻaraʻa rahi, tāmā nei, te piha, te reira mea, te haumitiraʻa, e ana atu. Et ce jour-là, devant, c'était un moment où il y avait tout le monde, tout le monde était là. E i taua mahana ra, rātou pāʻatoʻa tei reira. Alors le gradé a voulu l'humilier encore plus avec qu'il n'ouvre plus sa bouche pour Jésus. E teie taʻata, taʻata tiʻaraʻa teitei hoʻi, e ʻōfītie hoʻi paʻi, hinaʻaro hoʻi ʻōna, ʻeiaha teie faʻehau o te ʻite nō Ietu, ʻia parau faʻahou, te hōʻē parau aʻe nō Ietu. Il va lui dire, toi, prends cette jeep, amène-la là-bas dans le parking. Nā ʻō atu ra ʻōna ē, ʻa rave mai noa ʻoe i terā pereʻoʻo mahamaha, ʻāfaʻi noa ʻoe i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Et lui, il savait pas conduire. E ʻaita hoʻi te taʻata i ʻite i te faʻahoro. Et il va dire, chef, je sais pas conduire. Nā ʻō atu ra ʻōna ē, ʻua ʻite au e chef, ʻaita au i ʻite i te faʻahoro. Eh, si on, ʻaita i ʻite i te faʻahoro i te pereʻoʻo. Si on sait pas conduire, si on n'a pas le permis, on conduit pas, hein. ʻAe, mea pāpū maitaʻi hoʻi, mai te mea ʻaita tātou i ʻite i te faʻahoro. E ʻaita atoʻa hoʻi tā tātou parau faʻatiʻaraʻa faʻahoro. ʻAita atoʻa hoʻi tātou e faʻahoro. Et le chef le menaçait. Ā, tei muri noa tōna raʻatira i te parau ra, ʻua ʻite ʻoe, e haere ʻoe e faʻahoro terā pereʻoʻo mai te reira riʻi. Et là, il va prier le Seigneur. E i taua taime ra, ʻua ani ʻōna i te Fatu, ʻua pure ʻōna i te Atua. Il va dire au Seigneur, aide-moi. Aide-moi. E parau ra ē, te Atua, tauturu mai ʻoe iāʻu. Et il va aller dans la voiture. Haere ʻōna i roto i te pereʻoʻo, taua pereʻoʻo. Il va tourner la clé contact. Ā, faʻaharuru aʻenei hoʻi i te tāviri. La voiture va démarrer. Haruru te pereʻoʻo. Il va la garer dans le parking. Ā, ʻāfaʻi atu ra hoʻi i roto i te tāpeʻaraʻa, vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Il y avait rien de si difficile. E ʻaita hoʻi e hiʻo na tātou ra, e ʻere te mea ʻohipa rahi teie ʻohipa. Et lorsqu'il descend de la voiture, il voit tout le régiment en train de pleurer. Et le chef en train de pleurer. E iāna i pou mai, mai niʻa i te pereʻoʻo, tē ʻite nei ʻōna pauroa te mau hoa tōna, tae noa atu i te mau raʻatira, ā, tē taʻi na ra. Et tous couraient vers lui, nous voulons connaître ton Dieu, nous voulons accepter Jésus dans notre cœur. E i te parau ra, e horo ra mai ana parau, ā, hinaʻaro mātou ʻia ʻite mātou i tō ʻoe Atua, hinaʻaro mātou ʻia fāriʻi iāna i roto i tō mātou ʻāʻau. Et lui ne comprenait pas, il n'y avait rien d'extraordinaire. E ʻōna hoʻi, ʻaita ʻōna e māramarama nei, e aha teie haereraʻa mai nā tōna mau hoa i niʻa iāna, hūrōraʻa mai. Et les chefs et tout le monde dit, viens voir, viens voir. E haere mai nei tōna mau hoa, e tae noa atu hoʻi tōna raʻatira, parau ra, haere mai, haere mai nā ʻoe e hiʻo. Ils ont soulevé le capot de la Jeep, il n'y avait pas de moteur. E ʻua ʻāfaʻi rātou i teie nei tāpoʻi mātini, e faʻaʻite ra mai, ʻaita e mātini tō roto. Il n'y avait pas de moteur, elle ne pouvait pas rouler, mais avec Jésus, Dieu a fait le miracle. ʻAre tātou te pereʻoʻo i tōna e nehenehe faʻahou i tere, nā roto ia Ietu faʻatupu ʻōna i te temeio. Voilà le Seigneur qui est le nôtre encore cette année. Terā te huru tō tātou Fatu nō teie matahiti. Confions-nous plus sur Jésus-Christ que sur nous-mêmes et sur les autres. E tuʻu na tātou hau atu i niʻa ia Ietu, e i te tahi atu mau feiā. Tirons les bonnes leçons pour avancer triomphants pour le Seigneur. E te hutiraʻa mai tātou i te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi, nō te upoʻotiʻaraʻa tātou nō te Fatu. Comme dit dans Lamentations de Jérémie, chapitre 3, versets 22 à 23. Mai tā ʻoutou Ieremia e parau nei, i roto i teie nei ʻīrava tā ʻorometua e faʻahiti iho nei. Les bontés de Dieu ne sont pas épuisées. E te mau maitaʻi nō te Atua, ʻaita tōna e mure ra. Ses compassions ne sont pas à leur terme. E tōna faʻaʻoromaʻi, eʻita e tae i te hopeʻa. Elles se renouvellent E haʻapiʻi noa ra i te mau poʻipoʻi atoʻa. Laissons les moments difficiles, laissons toutes choses aux pieds de Jésus. Vaiiho anaʻe tātou i te mau mea ʻetaʻeta paʻari, e tuʻu i te pae ʻāvae nō Ietu. Et il nous permettra de vivre le miracle. E nā reira, nā te reira e faʻatiʻa ia tātou i te oraraʻa, i te oraraʻa temeio. Paul continue : je porte plus mes regards en arrière, je les porte en avant. E tē tāmau ra ʻo Pauro i te parauraʻa ē, ʻaita vau e hiʻo faʻahou nei i tōʻu mata i muri, tē hiʻo nei rā vau i mua. Sur qui ? Sur qui ? I niʻa ia vai? Sur Jésus. I niʻa ia Ietu. Portons nos regards sur Jésus. Tei reira tā tātou hiʻoraʻa, i niʻa ia Ietu. Peut-être quelqu'un va dire : mais qui est Jésus ? C'est toi Jésus ? C'est vous deux Jésus ? C'est le pasteur Jésus ? C'est qui Jésus ? Te hōʻē i roto ia tātou ē, ʻo vai ʻo Ietu, ʻo ʻōrua ʻo Ietu, ʻo vai Ietu? Portez pas les regards sur moi, parce qu'on va aller tous dans le fossé, parce qu'il y a des fois je vois pas bien. ʻEiaha i niʻa ia māua nei, ʻaita ia māua e pāpū maitaʻi. Heureusement, le Seigneur m'a mis une copilote qui voit mieux que moi. ʻAuaʻe rā, nō Pāta hoʻi, ʻua tuʻu mai Ietu te tahi taʻata faʻahoro nōna, nō te pāpū maitaʻi ra ia ʻorometua i te haereraʻa. Même si tu as de très bons yeux, fais confiance aux yeux de Dieu. Noa atu tō ʻoe mata maitaʻi, ʻia hau aʻe rā tō ʻoe tiʻaturiraʻa i te mata nō te Atua. Tu veux voir Jésus ? Nā ʻō ʻoe i te ʻiteraʻa ia Ietu? Normalement, Jésus doit se voir dans chacun des enfants de Dieu. E te tiʻaraʻa mau, e ʻitehia Ietu i roto ia tātou pāʻatoʻa, tātou tātaʻitahi. Nous l'avons chanté tout à l'heure. Nous sommes le temple du Saint-Esprit, nous sommes le temple de Jésus. I hīmene iho nei tātou, tātou te hiero nō Ietu, nō te Vārua Moʻa. Quand votre maison est éclairée, vous voyez la lumière. E pāpū maitaʻi tātou, ʻia tūramahia tō tātou fare, tē ʻite ra tātou i te mōrī. Si Jésus est dans notre vie, on doit le voir. E mai te mea tei reira atoʻa ʻo Ietu tei roto i tō tātou oraraʻa, e ʻitehia ia, e ʻite tātou. Si depuis un certain temps, on voit plus beaucoup Jésus dans ta maison, Mai te mea te tahi tau taime, ʻaita ʻo Ietu i pinepinehia i te ʻite i roto i tō ʻoe oraraʻa. C'est peut-être qu'il est sorti de la maison. Pēneiaʻe paha ē, ʻua haere i rāpae i te fare. Et peut-être qu'il est en train de taper encore ce matin : laisse-moi entrer. E ʻaita rā, tē tōtō mai ra ia ʻoe, ʻiriti mai i te ʻūputa iāʻu. Laissons entrer Jésus dans nos cœurs. E vaiiho anaʻe tātou ia Ietu ʻia tomo mai i roto i tō tātou māfatu. Afin que les autres puissent voir, il y a quelqu'un dans la maison. ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻite mai ē, e taʻata tō roto i tō ʻoe tiʻahapa. Il y a Jésus dans la maison. ʻO Ietu tē faʻaea ra i roto i tō ʻoe fare. Tu veux voir Jésus ? Nā ʻō ʻoe i te ʻite ia Ietu? Ouvre la parole de Dieu tous les jours et tu verras Jésus. E ʻia ʻoe ʻite ia. Et le Seigneur te bénira. E ʻia te Fatu e haʻamaitaʻi mai ia ʻoe. La parole de Dieu dit dans Hébreux chapitre 10, verset 39. E te parau atoʻa ra, te parau nā te Atua i roto i te Hepera. Que le Seigneur nous encourage. Pene 10, ʻīrava 39, e tē faʻaitoito mai ra te Atua ia tātou nā roto i te reira. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent. E ʻere tātou i te mau feiā ʻo tei ora iti i muri. Il n'y a aucun jugement ce matin. ʻAita tāʻu e faʻahapahaparaʻa, ʻaore haʻavāraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi. Mais prendre la fuite, se retirer, on peut pas dire c'est courageux. E te parau nō hōʻē taʻata e horo ʻē, e parau tātou e faʻatoro, e parau e ʻere hōʻē taʻata pāpū te reira, i tōna parau e tāne. Attendre que le calme revienne et revenir, prêt à repartir à une prochaine tempête, c'est pas courageux. E te tiʻairaʻa e, ʻia rau mai, e horo faʻahou e nō te tahi fifi atu i mua. ʻEita te reira e parauhia e hōʻē taʻata itoito. Le courage, c'est rester dans la barque, même en pleine tempête. Hōʻē taʻata itoito, te taʻata e faʻaea noa ʻōna i roto i te poti, noa atu te vero, te mataʻi. Parce qu'on peut tous sortir de la barque en pleine tempête. Le seul qui va y rester, c'est Jésus. Nehenehe tātou pāʻatoʻa e ʻōuaʻi i rāpae i teie nei poti, e hōʻē noa e faʻaea mai, ʻo Ietu anaʻe. Ailleurs, c'est pas meilleur. E i rāpae atu, i te reira atoʻa? C'est pas meilleur. E i rāpae atu, e ʻere mea ʻino roa atu ia. En dehors de la barque, c'est pire. E i rāpae au aʻe te poti, ʻua hau atu ia i te ʻino. Alors peut-être, il y a eu des secousses cette année 2013. E pāpū maitaʻi, ʻua tāoraorahia tō tātou poti, tāʻueʻue i roto i te matahiti tā tātou i haere mai. Peut-être tu dis, il y a eu injustice. C'est pas juste. On n'aurait pas dû faire ça. On n'aurait pas dû faire de telles propositions, de telles actions. Peut-être c'est justifié à tes yeux. ʻAita e tano, ʻaita e tano terā mea, ʻaita e tano terā faʻanahoraʻa, i roto i tā tātou hiʻoraʻa, ʻaita hōʻē ʻohipa e tano ra. Et peut-être pour certains, c'est justifiable qu'ils se retirent. E, i ʻō mai nei paha ia te manaʻo ia tātou ē, mea ʻoaʻoa ia nāʻu e haere rāpae, mea tano aʻe. Jésus ne se retire pas. Ietu rā, eʻita ʻōna e horo, eʻita ʻōna e haere i rāpae. En pleine tempête, il est resté dans la barque. Tē haere noa ra te vero, tē faʻaea noa ra Ietu i roto i taua poti ra. Et il attendait qu'on vienne le réveiller. Seigneur, fais quelque chose. Tā Ietu noa e tīaʻi ra, tē haere ra e mea ʻōna e faʻaara, Ietu ē, ʻa roaʻa ʻoe i te tahi ʻohipa nō mātou. Le passé, le passé, fermons la porte de 2013, ouvrons la porte de 2014. S'il y a encore tempête, injustice, reste dans la barque et prie Jésus. Tei maʻiri, ʻua maʻiri ia, ʻōpani atu i te ʻōpani nei tā matahiti, te matahiti 2013, ʻiriti mai te ʻūputa nō te 2014, e faʻaea tāmau tātou i roto ia Ietu. Parce qu'une plante qui est déracinée souvent va mourir. Nō te mea, pāpū maitaʻi tātou, e te hōʻē tumu e hūtiʻa-roa-hia mai, e pāpū maitaʻi i roto i te tahi taime e pohe ʻōna. Il faut qu'elle reste établie à un endroit. Mea tiʻa iāna, ʻia vai maitaʻi i roto i te hōʻē vāhi, mea heʻuri. Tu peux pas être là et là en même temps. Tu pousseras mal. Nō te mea, ʻeita e nehenehe tātou e tupu mai i ʻō, e tupu atoʻa i ʻō, ʻeita e ʻāfaro te tupuraʻa. Prends position où veux-tu être et vis ta foi là avec les frères et les sœurs. ʻA pāpū i tō tātou taʻahiraʻa, e i te parauraʻa, e hia tātou hinaʻaro e faʻaea, e faʻaea noa i reira e tae atu i roto i te hanahana o te Atua. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent E ʻere tātou e te feiā o te hinaʻaro e horo ʻē. Pour se perdre. Nō te moʻe-ʻē-raʻa tātou. Mais de ceux qui ont la foi pour sauver notre âme. Terā rā, tātou e mau feiā ia, tē vai nei te tiʻaturiraʻa, e ora te mau vārua ia tātou, te tahi mau vārua tē ʻore i ʻite ia Ietu. Si l'année qui a écoulé, Mai te mea te matahiti tē mahemo nei. Nous avons passé plus de temps à critiquer, à chercher l'erreur, à chercher la bête. Hau atu tō tātou taime i te pau i te faʻaʻinoraʻa i terā, i terā, e te ʻimiraʻa i te hara i terā taʻata, i terā taʻata. Ça marchera pas. E, ʻaita hoʻi ia hōʻē ʻohipa maitaʻi. Prions les uns pour les autres. Te pureraʻa rā tātou, nō te tahi, e nō te tahi. La Bible dit dans Philippiens chapitre 4, verset 8, E Firipi te pene 4 i te ʻīrava 8. Que nos pensées puissent se poser sur ce qui est louable, sur ce qui est glorieux, sur ce qui est de la gloire de Dieu. Refoulons de nos pensées tout ce qui va nous faire du mal. Tō tātou mau tiʻaturiraʻa rā, ʻia vai i niʻa i te mau mea nō niʻa, ʻia vai i niʻa i te mau mea maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra. Prions les uns pour les autres. E pure rā tātou, te tahi nō te tahi. Prions pour les serviteurs de Dieu. E pure atoʻa tātou nō te mau tāvini nō te Atua. Mais si nous prions pour eux, Mai te mea e pure rā tātou nō rātou, te mau tāvini nō te Atua. N'annulons pas notre prière 5 minutes après en leur faisant porter tout le mal. ʻEiaha paʻi ia tātou e pure, e 5 miniti i muri iho mai, ʻa faʻahoʻi faʻahou mai te ʻino i niʻa i tō tātou mau tāvini. C'est normal qu'on voit rien venir. Parce qu'à chaque fois, on prie, on annule, on prie, on annule, on prie, on efface. Maintenant, n'effaçons plus. Persévérons dans la foi face à nos prières que nous avons fait monter vers Dieu. Te pure rā tātou, e te faʻaʻore rā, te pure rā tātou e faʻaʻore. ʻEiaha tātou e tuʻu faʻahou, ʻa faʻahoʻi roa i tae roa i niʻa i te raʻi. Amen. C'est important. Amen. E mea faufaʻa te reira. Y a-t-il une famille humaine parmi nous qui peut dire qu'il n'y a jamais eu de problème, de difficulté, de dispute dans votre famille ? Il n'y en a pas. Tē vai ra ānei te hōʻē i roto ia tātou, e fētiʻi, e ʻutuāfare, e parau mai i mua ia tātou ē, ʻaita e fifi i roto i tō mātou oraraʻa? Et qu'est-ce que vous cherchez en famille ? C'est de réunir la famille. E aha hoʻi te mea tā tātou e ʻimi nei i roto i te ʻutuāfare fētiʻi, ʻoia hoʻi, te hōʻēraʻa, te hōʻēraʻa tātou. Et c'est ce que le Seigneur veut, nous réunir ensemble. Oublions nos querelles, pardonnons-nous et marchons avec Christ. Te mea atoʻa ia te reira tā te Fatu hinaʻaro ra, ʻia ʻitehia te reira hōʻēraʻa nō tātou, ʻeiaha te tātamaʻiraʻa tātou ia tātou iho. Et le quatrième point, E te maha nō te hiʻoraʻa. Je cours vers le but. Tē horo nei au i niʻa i te pou. Pour remporter le prix. ʻIa roaʻa iāʻu te rē. Ce matin, courons vers le but. Nō reira, i teie poʻipoʻi, e horo anaʻe tātou i te vāhi i te reira te rē. Terminons cette année avec Jésus. ʻIa faʻaoti tātou i teie matahiti ia Ietu atoʻa. Et comme Paul a pu le dire dans 2 Timothée chapitre 4, verset 7. E tā Pauro hoʻi e haʻapāpū nei i roto i te 2 Timoteo, e te pene 4 i te ʻīrava 7. J'ai combattu le bon combat. I ʻaro na vau i te ʻaroraʻa maitaʻi. J'ai achevé la course. E ʻua oti hoʻi tāʻu nei hororaʻa. J'ai gardé la foi. E ʻua mau mai vau i tāʻu tiʻaturiraʻa. Achevons la course 2013. E faʻaoti na tātou i tā tātou hororaʻa nō te matahiti 2013. Restons dans la foi. E te faʻaea-pāpū-raʻa tātou i roto i te tiʻaturiraʻa. Et commençons une nouvelle course avec le Seigneur. E haʻamata atu ai tātou i teie nei hororaʻa ʻāpī i te Fatu atoʻa. Parce que dans le ciel, une couronne nous attend. Nō te mea i roto i te raʻi, tē vai nei te tahi hei ʻo tei faʻataʻahia nō tātou. Si le Seigneur tarde, c'est lui qui le sait. Mai te mea e maoro iti aʻe te Fatu, ʻōna anaʻe tei ʻite. Mais s'il nous faut quitter ce monde, Mai te mea rā, e au ia tātou ʻia faʻaruʻe i teie nei ao. Quittons-la de la bonne manière. ʻIa faʻaruʻe ia tātou mā te faʻaruʻeraʻa maitaʻi e te pōpō. J'ai toujours été frappé par ce témoignage de Enoch. E au rahi roa, e putapū au i roto i teie nei faʻaʻīraʻa parau nō ʻEnoha. Je veux pas noircir. ʻAita vau e hinaʻaro nei e haʻapōuri ia tātou. Mais soyons vigilants. Terā rā, ʻia faʻaea rara noa tātou. Enoch avait sa femme, avait des enfants, nous dit Genèse. ʻEnoha, ʻia au i te parauraʻa a Tenete, pāpaʻi Tenete, tē vai ra tāna vahine, tāna mau tamariʻi. Mais lorsque Dieu a enlevé, il a enlevé simplement Enoch. Il n'a pas enlevé la femme, il n'a pas enlevé les enfants. E ʻia te Atua i ʻiriti, ʻo ʻEnoha anaʻe tei ʻiritihia, ʻaita i ʻiritihia te vahine, ʻaita i ʻiritihia te mau tamariʻi. Dieu s'est-il trompé ? ʻUa hape ānei te Atua? Dieu ne se trompe pas. Inaha hoʻi, eʻita te Atua e hape ana. Dieu enlève celui et celle qui est prêt, qui mène une vie dans la crainte de Dieu jusqu'au bout. E ʻiriti rā te Atua i te taʻata ʻo tei ineine, e tē ora ra i te oraraʻa nō te Atua. Alors ce matin, frères et sœurs, que nous puissions marcher comme Enoch. Tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, haere na tātou mai iā ʻEnoha. E mai te mea i teie mahana, i teie tau tātou e ʻiritihia ai, ʻia vai ineine tātou. C'est pas la foi de ton papa ou de ta maman qui te sauvera. C'est ta foi à toi. E ʻere mea nā roto i te tiʻaturiraʻa o tō ʻoe pāpā, ʻaore rā tō ʻoe māmā, e ora ai ʻoe, i tō ʻoe rā tiʻaturiraʻa, i tō ʻoe faʻaroʻo, e ora ai. Cela ne vaut-il pas le coup de dire parfois non aux choses du monde, non à nos amis qui veulent nous faire faire des choses mauvaises ? Cela ne vaut-il pas le prix de le faire ? E tiʻa ānei hoʻi te taime i te parauraʻa i tō ʻoe hoa ē, ʻeita, ʻeita vau i terā, e te parauraʻa i te ʻino ē, ʻeita vau faʻahou i te reira, e ʻia faʻaea parautiʻa noa tātou mua i te Atua. C'est bon, je suis à deux verres, c'est bon. Piti hāpaina, ʻua rave. Sers-moi du Vaimato maintenant. Vaimato tē haere atu nei. Amen. ʻĀmene. C'est le prix pour que nous soyons tous enlevés et qu'aucun se perde. Terā te hoʻo, mai te mea hinaʻaro tātou pāʻatoʻa ʻia marere i niʻa i te raʻi, e ʻia ʻore te hōʻē ʻia moʻe, teie ïa te hoʻo. Jacques 1, 12. Iakobo, pene 1, ʻīrava 12. Heureux l'homme. E ao tō te taʻata. Heureux nous tous ce matin. E tātou pāʻatoʻa, ʻia ʻoaʻoa tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi. Qui supporte patiemment l'épreuve. ʻO tei faʻaruru i teie nei mau tāmataraʻa. Car après avoir été éprouvés, Nō te mea, i muri mai i te mau tāmataraʻa, nous recevrons la couronne de vie. E fāriʻi ai tātou i te terōno hanahana. Que le Seigneur a promis pour nous tous. ʻO tā te Atua i tapu mai nō tātou pāʻatoʻa. Dans deux jours, 2013, c'est terminé. E piti toe tau mahana, e 2013, ʻua reva ai. Faisons ce que la parole de Dieu nous dit. E faʻatupu na tātou i te mea tā te parau nā te Atua e ani mai nei tātou. Prenons tous la bonne résolution. E tātou pāʻatoʻa i te faʻaotiraʻa, i te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū e te maitaʻi. Comme le dit Hébreux 12, versets 1 à 2. Hepera, pene 12, i te ʻīrava 1 e te 2. Courons avec persévérance. E horo tāmau ana tātou. Dans la carrière qui nous est ouverte. I roto i teie nei ʻūputa i ʻiritihia mai nō tātou. Ayons les regards sur Jésus. E mā te tūtunu tō tātou mata i niʻa iā Ietu. Qui suscite la foi. ʻO tei hōroʻa mai i te tiʻaturiraʻa ia tātou. Et l'amène à la perfection. E te ʻāfaʻiraʻa i te vāhi hau atu i te maitaʻi. Que le Seigneur nous fortifie. E ʻia faʻaitoito mai te Atua ia tātou. Laisse-toi saisir par Jésus. E ʻia vaiiho tātou, ʻia haruhia mai tātou e te Fatu. Mets tes fardeaux aux pieds de Jésus. E tuʻu i tā tātou mau hopoiʻa i te pae ʻāvae nō Ietu. Ne regarde plus vers le passé. regarde vers l'avenir. ʻIa rā i te hiʻo-faʻahou-raʻa i muri, e hiʻo rā i te mea i mua. Et comme dit aussi Paul dans 1 Corinthiens 9, verset 25, E 1 Torinetia, tā Pauro e parau nei, te pene 9, e ʻīrava 25. Courons de manière à remporter le prix. Horo anaʻe mā te upoʻotiʻaraʻa, haruraʻa i te rē. Ayons les regards sur Jésus. E mā te tūturu tō tātou mata i niʻa iā Ietu. Et en faisant cela, E mā te nā reira rā tātou, Jésus aura les regards sur toi. Tē vai ra te hiʻoraʻa nā Ietu i niʻa iā tātou tātaʻitahi. Depuis le début de cette année jusqu'à la fin de l'année 2014. E nā roto i te ʻōmuaraʻa mai i te matahiti i haere mai nei, e tae atu i tōna hopeʻaraʻa, 2014. Et s'il revient pendant cette course-là, que nous soyons tous prêts. E mai te mea, tē hoʻi mai ra ʻōna i roto i taua hororaʻa nā tātou ra, ʻia ineine pāʻatoʻa tātou. Comme dit Deutéronome 11, verset 12. Teuteronome, pene 11, ʻīrava 12. Dieu aura continuellement les regards sur toi. E hiʻo tāmau te Atua i niʻa, tōna hiʻoraʻa i niʻa iā ʻoe. Du commencement de l'année I te ʻōmuaraʻa o teie nei matahiti. Jusqu'à la fin de l'année. E tae atu i te hopeʻaraʻa nō te matahiti ʻāpī. Que le Seigneur soit béni. E ʻia haʻamaitaʻihia te Fatu. Et moi et mon épouse, nous voulons vous dire très bonne et heureuse année 2014 avec Jésus. E ʻorometua e tāna hoa vahine, e poroʻi mai ra ia tātou pāʻatoʻa i te maitaʻiraʻa nō teie nei matahiti 2014, e ʻo Ietu atoʻa. Et restons dans la barque. E faʻaea ʻāmui ana tātou i roto i tō tātou poti. Parce que Jésus reste dans la barque. Nō te mea ʻo Ietu e faʻaea noa ʻōna i roto. Amen. ʻĀmene. Seigneur, nous te bénissons encore, Seigneur. Te Fatu, e haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe. Pour ta fidélité durant toute l'année 2013. Nō tō ʻoe tāmau parautiʻaraʻa ia mātou i te tāʻatoʻaraʻa o te matahiti. Et de nous aider comme l'apôtre Paul nous a conseillé. E tā ʻoe i tauturu ia mātou, mai tā haʻapiʻiraʻahia mai mātou e te ʻāpōsetolo Pauro atoʻa. De nous laisser saisir par toi. E ʻia vaiihohia mātou, ʻia haruhia mai e ʻoe. De marcher, avoir les regards sur toi. E te haereraʻa, e te hiʻoraʻa i niʻa iā ʻoe. Et c'est toi qui s'occupera de nos lendemains. E nā ʻoe e haʻapaʻo i tō mātou mau ananahi. Bénis ton église, bénis nos amis. Haʻamaitaʻi mai tā ʻoe ʻĒtārētia, tō mātou mau hoa. Et si tu reviendrais demain, Mai te mea e hoʻi mai ʻoe ananahi. Ou peut-être l'heure du jour de l'an. ʻAore ia, te hora ānei nō te matahiti ʻāpī. Que tu ne nous trouves pas boiteux. ʻEiaha ʻoe i ʻite mai mātou ē tē ʻopaʻopa ra. Que tu ne nous trouves pas vacillants. E ʻeiaha ʻoe i ʻite ia mātou ē tē periʻoʻi ra. Mais que tu nous trouves éveillés comme le fidèle serviteur qui attend le retour de son maître. ʻIa ʻite rā ʻoe ia mātou mai te hōʻē taʻata ara, mai te hōʻē tāvini haʻapaʻo maitaʻi i te tīaʻiraʻa i tōna fatu ʻia hoʻi mai. Que toute la gloire t'en revienne. Iā ʻoe te tāʻatoʻaraʻa nō te hanahana. Merci Jésus. Māuruuru Ietu. Amen. ʻĀmene. Que le Seigneur vous bénisse, nous bénisse ensemble. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou pāʻatoʻa. Amen. ʻĀmene.